ngibhala umaculo wethu wesiXhosa. Culo 297. Lithi Yesu sendivile. Ukukhonza wena. Suhlale ukufuphi Nkosi nomhlobo wami. Andiyi koyibubulwa usecaleni kwami. Ngingeyilahli indlela xa umcimbi wami. Noba andiva kodwa ngesilungu ithi, oh Jesus, I have promised to serve thee till the end. Be thou forever near me, my master and my friend. Xa ndiliva eculo njengoba bengitrayela ngabona ngafunda ama-aims nama